Зынаргъ телекӕсджытӕ, эфиры ног хабӕрттӕ. Абон нӕ информацион рагъды мысӕм 12 азы размӕ ӕстӕм августы хӕсты цаутӕ. Абон йӕ цӕссыг калы Хуссар Ирыстон-Аланийы паддзахад. Кӕуы 2000 азы ӕстӕм августы хӕсты рӕстӕджы чи фӕмард, уыцы ӕнаххос адӕмыл. Уыцы бон нӕ райгуырӕн зӕххыл арв дӕр ӕрхаудта ӕмӕ зӕхх дӕр ацыд нӕ къӕхты бынӕй. Гуырдзыстон радон хатт судзгӕ цалхау ратылд нӕ зӕххыл, никӕуыл ауӕрдгӕ. Ирон фӕсивӕды ног фӕлтӕры та сӕ сӕр бахъуыд сӕ къухтӕм ӕхсӕнгарз райсын, цӕмӕй бахъахъхъӕной сӕ бинонты, сӕ райгуырӕн зӕхх, сӕ уарзон горӕт. Нӕ лӕппутӕ удуӕлдай тох кодтой нӕ адӕмы сӕрибардзинады сӕрыл, цӕмӕй знаг макуы уа фысым нӕ фыдӕлты зӕххыл, кӕд дзы бирӕты бахъуыд сӕ цард раттын, уӕддӕр. Гуырдзыстоны фӕнд уыд ирон адӕмы сӕ зӕххытӕй фӕсурын, семӕ разы чи нӕ у, уыдон та куынӕг скӕнын, фӕлӕ сӕ фӕндтӕ сӕ хъуыры фӕбадтысты. Абон мах нӕ цӕссыг калӕм немӕ иумӕ чи схъомыл, иу уӕлдӕф ӕмӕ иу суадоны донӕй немӕ цины ӕмӕ хъыджы дӕр чи уыд ӕмӕ чи фӕмард уыд сӕ лӕппутыл. Махмӕ абон арвӕй дӕр хъуысы сӕ ныййарджыты зӕрдӕхалӕн хъарӕг, кӕцытӕн сӕ хъӕбултӕ сӕ сӕртӕ нывондӕн ӕрхастой нӕ хъӕбатырдзинады сӕрвӕлтау. Знаджы амӕттӕгты рухс номарыны охыл уагъд ӕрцыдысты мысӕн мадзӕлттӕ. Хайад сӕ райстой президент Бибылты Анатолий, хицауады уӕнгтӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Ӕрвылаз дӕр фыдохы мадзӕлттӕ райдайынц фидауынгӕнӕг батальоны территорийыл дидинтӕ сӕвӕрынӕй. Уый фӕстӕ дидинтӕ ӕвӕрд ӕрцыд Шанхайы районы Уӕрӕсейы Федерацийы хъайтар Денис Ветчиновы мысӕн цыртыл. Тъбеты хъӕуы Зары фӕзилӕны сыгъд машинӕтӕй цы музей сырӕзт, уым ӕрымысыдысты знаджы амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. Мысӕн изӕр адарддӕр ӕрцыд театралон фӕзуаты. Президент Бибылты Анатолий хицауад ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ, стӕй Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады уӕнгтӕ ӕрымысыдысты 2000 азы августы уӕззау бонты цы адӕм фӕмард, уыдон рухс нӕмттӕ. Гуырдзыстон йӕ фыдракӕндтӕ куы райдыдта, уӕд йӕ фыццаг къахдзӕфтӕй иу уыд Уӕрӕсейы фидауынгӕнӕг тыхты ныццагъд. Ацы бынаты уыд тугкалӕн хӕст, бӕстыхайӕн чысыл ӕмгъуыдмӕ йӕ фылдӕр хай ныппырх, фӕмард сты цалдӕрӕй. Куыд алы аз дӕр, афтӕ ныр дӕр сӕ номыл арӕзт цырты раз ӕвӕрд ӕрцыд дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ. Уый фӕстӕ ссардтой уӕрӕсейаг хӕстон хъайтар Денис Ветчиновы рухс ном. Ацы офицерӕн йӕ кады ном айхъуыст дардыл. Уый йӕ буарӕй мӕлӕтӕй бахъахъхъӕдта йӕ хӕстон ӕмгӕртты ӕмӕ фӕмард хъӕбатырӕй. Зармӕ фӕндаджы фӕзилӕны цы цырт ис, уый нӕ адӕмы зӕрдӕтыл уӕлдай рисгӕ ныдзӕвы. Ацы ран цырты алыварс ӕмбырдӕй лӕууынц намонд адӕм цы хӕдтулгӕты фӕцагъдысты, уыдон. Ам дӕр иу уысмдзӕмӕй алӕууыны фӕстӕ ӕвӕрд ӕрцыд дидинтӕ. Ардӕм ӕрбацыдысты президент Бибылты Анатоли, хицауад ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ, стӕй ма бынӕттон цӕрджытӕ. Нӕ адӕмы геноцидыл, стӕй ма нӕ историйы цы уӕззау бонтӕ уыд, уыдон тыххӕй дзырдтой театралон фӕзуатыл дӕр. Ардӕм дӕр ӕрбацыдысты сӕдӕгай адӕмтӕ ӕмӕ сын равдыст ӕрцыд уыцы уӕззау бонты кинохроникӕ. Ӕвӕццӕгӕн, ирон адӕмы хъысмӕт афтӕ у, цӕмӕй сфӕнды зын рӕстӕджы сӕрой, сӕ фӕндаг сфӕнды зын уа, уӕддӕр фидарӕй тырнынц ӕмӕ къахсӕфт аразынц размӕ. Уый ӕрмӕст сӕ дадзы нӕу, фӕлӕ ма уартӕ нӕ фыдӕлтӕ сывӕззаудзинӕдтӕ ййӕфтой ӕмӕ сӕ фидардзинад ӕвдыстой. Уый дӕр бӕрӕг кӕны. Ӕмӕ ирон адӕм цыфӕнды ма уа, цыфӕнды зындзинад ма уа, уӕддӕр размӕ кӕй сайдзысты, уӕддӕр сӕ кӕстӕртӕ кӕй хъомыл кӕндзысты фидарӕй, уӕддӕр сӕ ном хъӕргонд кӕй уыдзӕн ӕмӕ уӕддӕр уӕлахиз кӕй уыдзыстӕм, уый. Цард цӕуы мӕ фарн йемӕ хӕссы, бирӕтӕ фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, рӕстӕг рыст фӕрогдӕр кӕны, маст фӕкъаддӕр вӕййы, фӕлӕ уый раст нӕу. Нӕ адӕмы зӕрдӕты цӕфтӕ абон дӕр риссынц, кӕд сӕ туг нал цӕуы, уӕддӕр. Махӕй ничи ферох ӕмӕ ницы ферох. Джиоты Оксана Бететы Алим, Куыдзеты Азӕмӕт, Къусраты Тамерлан, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Абон барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕн парламент ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй дидинджытӕ сӕвӕрдтой ӕстӕм августы хӕсты рӕстӕджы цы хъайтартӕ фӕмард Ӕгъуызарты Алан, Бибылты Алан, Багаты Амиран, Джиоты Азӕмӕт ӕмӕ ӕндӕрты цыртытыл. Дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты ӕрмӕст горӕт Цхинвалы нӕ, фӕлӕ ма районты дӕр. Уыдон нымӕц Гудзабар, Дменис ӕмӕ Тъбеты хъӕуты. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ Тъбеты цы цырт лӕууы, уый раз ӕртымбыл сты милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды кусджытӕ. Уыдон ӕдзӕмӕй алӕугӕ ссардтой фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ. Знаджы нӕмыг нӕ ауӕрста никӕуыл. Йӕ амӕттаг кодтой чысылӕй стырӕй. Фыдыбӕстӕ чи хъахъхъӕдта, уыцы хъайтарты хсӕн уыдысты хӕрз ӕвзонг лӕппутӕ дӕр. Хъыгагӕн, абон уыдонӕй бирӕтӕ немӕ нал сты. Дыууӕ миныстӕм аз августы цаутӕ адӕмы зӕрдӕты ныууагътой стыр хъӕдгӕмттӕ, бандӕвтой алы адӕймаджы цардыл дӕр. Нӕ республикӕйы зын ссарӕн у ахӕм бинонтӕ, кӕцыйыл нӕ бандӕвтой уыцы тугуарӕн бонтӕ. Хӕст цӕрыны фадат нӕ радта бирӕ ӕвзонг удтӕн, кӕцытӕ сабыр царды иннӕтӕй ницӕмӕ хицӕн кодтой. Фӕлӕ хӕст рӕстӕджы балӕудысты кӕрӕдзи фарсмӕ ӕмӕ равдыстой стыр хъӕбатырдзинад. Райгуырӕн зӕххы сӕрвӕлтау чи фӕмард, ахӕм ӕвзонг лӕппуты нымӕц бирӕ у, ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы нӕмттӕ иу дӕр рох макуы хъуамӕ уа. Фӕлӕ ацы ӕрмӕджы мах ӕрдзурын фӕнды уыцы цаутӕй иуыл ӕвзонгдӕр хъайтарты тыххӕй, кӕцытӕн нӕ бантыст ацӕрын, бинонтӕ ӕркӕнын. Уыдон ма уыдысты коллегӕтӕ ӕмӕ ӕмгӕрттӕ дӕр. Сӕ иу 20 аздзыд Санахъоты Алан. Уый райгуырд Дзауы Мифарасы дӕстӕйы Стамасы. Уыд ӕгъдауджын ӕмӕ хъаруджын лӕппу. Фсады рӕнхъытӕ йӕ фӕндаг акодта милицийы сӕрмагонд нысаниаджы къордмӕ, фӕлӕ йын дзы, хъыгагӕн, цалдӕр мӕйттӕмӕ бакусын нӕ бантыст. Ӕстӕм августы Санахъоты Алан ӕмӕ йӕ коллегӕ Джиоты Роин радгӕсӕй лӕудысты Тъбеты хъӕумӕ ввахс посты. Гуырдзиаг ӕфсӕддонты рдыгӕй ӕхстытӕ сӕ тӕккӕ тӕмӕны куыд сты, уӕд Алан Роинӕн загъта, зӕгъгӕ, цӕмӕй сындӕггай йӕхи баууон кӕна, фӕлӕ йӕхӕдӕг знаджы ныхмӕ ӕрлӕууыд. Ӕхстытӕ куы рсабыр сты, уӕд Аланы йе мбӕлттӕ ссардтой мардӕй. Йӕ амӕлӕты фӕстӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны президенты бардзырдмӕ гӕсгӕ Санахъоты Аланӕн лӕвӕрд ӕрцыд нӕ бӕстӕйы иууыл стырдӕр ӕфсӕддон хорзӕх Уацамонгӕйы орден. Хъысмӕт нӕ бацауӕрста Аланы мгар ӕмхъӕуккаг ӕмӕ коллегӕ Къӕбысты Аланыл дӕр. Хъӕбатыртӕ мӕлӕтыл дӕр сӕмбӕлдысты иумӕ, иу ран. Уый кусын райдыдта зынгхуыссынгӕнӕн службӕйы, уый фӕстӕ рахызтис милицийы сӕрмагонд нысаниаджы къордмӕ. Йе мкусджытимӕ Алан архайдта знаджы ныхмӕ, уыд гранатометчик. Ӕмӕ йӕ коллегӕтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хӕцыд фӕстаг сулӕфты онг. Уый дӕр хорзӕхджын ӕрцыд ацы хӕстон орденӕй. Уыцы бон ма сӕ фарсмӕ уыд ӕмӕ тӕвднӕмыг сымбӕлд Мӕлдзыгаты Сосланыл дӕр. Уый райгуырд 1989 азы Цхинвалы, куыста мидхъуыддӕгты министрады. Сосланӕн йӕ сыхӕгтӕ зӕгъынц, зӕгъгӕ, уыд тынг ӕгъдауджын ӕмӕ коммӕгӕс, бынтон ӕвзонг, ӕнудӕсаздзыд. Милицийы сӕрмагонд къорды кусӕг куыста Бетъерыл, уыд наводчик. Йӕ амӕлӕты фӕстӕ йын лӕвӕрд ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр хӕстон хорзӕх Уацамонгӕ ӕмӕ милицийы хистӕр сержанты цин. Ну вот ребята, вот Санакоев, Кабисов, Малдзиков и Биченов погибли вот здесь. Кабисов, гранатометчик, он по танку выстрелили три раза. Ребята были дерзкие, хотя они были молодые, это было, наверное, первое и последнее боевое крещение. Про всех вот могу сказать, что они дрались до последнего. Ацы лӕппутимӕ ма Тъбеты хӕсты быдыр йӕ амӕлӕты бынат кӕмӕн ссис, уый уыд Быценты Гайоз дӕр. Цоциты Фатимӕ, Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Мысӕн мадзӕлттӕ цӕуынц республикӕйы районты дӕр. Ленингоры поселочы цӕрджытӕ ӕрӕмбырд сты центры ӕмӕ ӕрымысыдысты фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ. Кӕд ын афон уыд, уӕддӕр Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты номыл цырты раз Ленингоры ӕрӕмбырд бирӕ адӕм. Мысӕн акци райдыдта 2 000-ӕм азы горӕтмӕ хсын цы рӕстӕгыл райдыдтой, уымӕ ӕввахс. Акцийы хайад райстой районы администрацийы кусджытӕ, зынгсивӕрзты ирвӕзынгӕнӕн хайады кусджытӕ, цӕрджытӕ, уыдонимӕ сывӕллӕттӕ дӕр. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн та сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой хӕсты 5 боны ӕнӕхъӕн республикӕйы цӕрджытӕ цы хъизӕмӕрттӕ бавзӕрстой, уыдон. Мы сегодня собрались, что мы помнили, что пережил наш народ, идя к независимости, идя к свободной жизни. Я вас прошу почтить минутом молчания павших ребят. Судзгӕ цырӕгътӕ сӕ къухты, афтӕмӕй адӕм кастысты уыцы бонтӕ видеохроникӕмӕ. Ӕнӕ текстӕй кадртӕ дзурӕг уыдысты уӕды цауты фӕдыл. Судзгӕ горӕт, автоматтӕ ӕмӕ минометты ӕхстытӕ, лидзӕг адӕм, сывӕллӕтты кӕуын. Помните, какой ценой завоевано счастье. Пожалуйста, помните. Песню свою отправляя в полет, помните о тех, кто уже никогда не споет. Помните. Ацы бон бирӕ нӕ фӕдзурынц, алчидӕр уӕды цаутӕ ӕрымысы йӕхирдыгонау. Алкӕмӕн дӕр ис хӕсты цауты фӕдыл йӕхи истори. Ленингоры поселочы цӕрӕг Чертхъоты Залинӕ алы аз дӕр ӕрбацӕуы фыдохы митингмӕ, ссудзы цырагъ ӕмӕ ссары Ирыстоны фӕмардуӕвӕг хъахъхъӕнджыты рухс нӕмттӕ. Было бы неплохо, если бы во всем мире люди осознали, к чему приводят вот такие конфликтные ситуации, и соблюдали бы мир во всем мире, и не было бы вот таких трагических поминальных дней. Считаю, что надо приглашать молодежь, чтобы наше следующее поколение знали, какой ценой Южная Осетия добилась этой независимости. Мах хӕсджын стӕм, цӕмӕй ма рох кӕнӕм Ирыстоны хъайтарты, нӕ зӕххыл сабырад кӕй фӕрцы ӕрфидар ӕмӕ сӕрибарӕй кӕй фӕрцы цӕрӕм, уыдон хъӕбатырдзинад. Кокойты Анжела, Тъехты Джони, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд «Абон». Ирон адӕмӕй иу уысм дӕр рох никуы уыдзысты, гуырдзиаг меньшевиктӕ нын нӕ адӕмӕн цы хъизӕмӕрттӕ бавзарын кодтой, уыдӕттӕ. Цхинвалы районы ахӕм хъӕу нӕ баззад, знаг йӕ фӕд кӕм нӕ ныууагъта. Абон ӕппӕт Ирыстоны адӕм мысынц 2000-ӕм азы августы мӕй трагикон цаутӕ ӕмӕ уыцы хӕсты чи фӕмард, уыдон рухс нӕмттӕ. 2000-ӕм азы августы мӕй ӕнустӕм бацыд нӕ адӕмы историмӕ. Ацы бон туджы зӕйтӕ рацыд нӕ Фыдыбӕстӕйы зӕххыл. Ацы бон Гуырдзыстон йе фсады раз рывӕрдта хӕс, цӕмӕй скуынӕг кӕной, сӕ разы йӕ сӕр чи нӕ ӕргуыбыр кодта, уыцы ирон адӕмы, ӕмӕ артӕндзаргӕ рацыдысты нӕуӕзгуытыл. Сӕ къухӕй стыр зиӕнттӕ цы хъӕутӕ ӕрцыд, уыдоны хсӕн сты Цхинвалы районы хъӕутӕ дӕр. Абон Цхинвалы районы администрацийы кусджытӕ Сатихъары хъӕуы адӕмимӕ иумӕ ӕрӕмбырд сты уыцы зынгхуыст адӕмы цырты раз ӕмӕ дзы сывӕрдтой дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ. Автоцы къабӕзтӕ 89 годӕй 2008 годмӕ сӕхи равдыстой хъӕбатырӕй, уымӕн ӕмӕ цыдӕриддӕр нын зындзинӕдтӕ уыдис, иу дӕр сӕ фӕстӕ никуы нӕ фӕлӕудис. Мӕ абоны боны мӕнӕ цы адӕммӕ ӕрбацыдыстӕм, уыдонӕн цӕмӕй сӕ ӕнусон бынат сӕфт ма уа Ирыстоны, мах алхатт дӕр сӕ ном уарздзыстӕм, махӕй рох код никуы уыдзысты. Мӕ фӕсте кӕй ныууагътой, уыдон та даргъ-уӕрӕх фӕцӕд. Дменисы уыдон номыл цы цырт ӕвӕрд ӕрцыд, уый раз дысон изӕрӕй дӕр ӕрӕмбырд сты бынӕттон цӕрджытӕ ӕмӕ ссыгътой цырӕгътӕ. Афтӕ абон дӕр ӕрбацыдысты ӕмӕ ссардтой ӕнаххосӕй чи фӕмард, уыцы адӕмы нӕмттӕ. Мӕн ацы адӕмӕй бирӕтӕн фӕмард сты сӕ хиуӕттӕ, кӕмӕн йӕ фыд, кӕмӕн йӕ фырт, науӕд та йе ввахс сыхаг. Дменисы хъӕуы цӕрӕг Гаглойты Юлийӕн 2008 азы хӕсты рӕстӕджы фӕмард йӕ сӕрыхицау Хуриты Сулико. Постисты цинджоди. Лӕппутӕ лӕууыдысты. Уазархисау. Мастеу фӕцӕфи. Гемандала ведмӕ лӕгдисмӕ, йӕ бон бацимӕ фӕцис. Мӕн фадат уыдис сӕмӕ бавӕрат или хстыты бын. Сын ма хайзунга дӕр нӕ бакодта. Ма халыгъдыстӕм, кӕд бон истуӕдыстут, мӕ рацыд нӕ дыууӕйтӕ хӕдзары ничиуал уыдис, сывӕллӕттӕ Уӕд Масты салмӕззаджы хӕццӕ дӕн, фӕлмӕзунга дӕр нӕ бакодтон. Мӕ сӕры хицау Ӕлборты Онегин, уый фесӕфты бӕрӕгӕй, йӕ маст дӕр мын нӕ радтой гуырдзы. Уый фӕстӕ фӕхъомыл кодтон лӕппу. Уый та Восьмой азы. Восьмой азы мӕн фесӕфт мӕнӕ теракт. Сидзӕрӕй Ӕлбортӕй Валтер, Онегины фырт. Мӕ тынг уӕззау у ацы хабар алкӕмӕн дӕр. Тынг. Уӕдӕй абонмӕ афтӕ масты мидӕг дӕн, иуылдӕр цӕссыгы мидӕг. Стыр уӕззау бонтӕ ӕркодта нӕ раттӕг Ирыстоныл 12 азы размӕ. Уыцы ирд ӕмӕ хурбонтӕ мах абон ӕрымысӕм куыд саутар ӕмӕ асӕст бонтӕ. Август кӕд адӕмӕн хорздзинад дӕр ӕрхаста, уӕддӕр махӕй алкӕмӕн дӕр ацымӕ йӕ зӕрдыл лӕууын кӕны рыст ӕмӕ фыдохы ӕнкъарӕнтӕ. Джиоты Оксана Коцты Рауль, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Информацион службӕ дарддӕр йӕ куыст кӕны. Ӕз та уын зӕгъын, нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.